بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين. واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола ХӀасан устарасул, къуддиса сирругьу, Хуласатул адаб абулеб нилъер тӀехьалъул дарсаздасан, шайихасе хъулухъ гьабиялъул адабазул бицулеб бакӀалде щун. Ва гьаб масъала жакъасеб къуялъ кӀвар бугеб масъалалъун ккола хасго муридзаби гӀемерлъиялъ ва замана жиндилъ, цинги хӀал лъикӀаб гуреб букӀиналъ, устарасе хъулухъ гьабизе цере рукӀаразда данде ккун, цӀикӀкӀараб къадар муридзабазул ине кколеб букӀиналъ, гьелъ нилъ хӀажатал руго нилъеца гьаб бакӀ баян гьабизе гӀатӀид гьабун. Ва нилъедаги лъазе хъулухъ гьабизе улев чияс цӀунизе кколел адабал, адаб гьабун гурунани чи жиндир мурадалде щунгутӀи ва адаб чиясда гьабизеги лъангутӀи, жинда гьеб адаб гьабулеб куц лъан хадуб гуруго. ГӀамал гьабизе кканани, гӀелму лъазе ккеларищцин чиясда, жагьил чияс гӀамал гьабуларевлъидал. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, гьеб бакӀ байбихьулеб буго гьадинал рагӀабаздалъун: шайхасул хъулухъалде унеб мехалда мурид камилаб куцалъ каки чурун вукӀине ккела. Ай мурид жив улеб махалъ устарасе хъулухъ гьабизейин абун, жив вукӀине ккелила камилаб куцалъ жинца каки чураравлъун. ТӀарикъаталъул тӀухьдузда хъвалеб ккола, каки чуриялде тӀаде черх чури, гьеб цӀакъго-цӀакъ лъикӀаб бугин абунги. Ва гьеб хъвадулеб бу Силсилатул Хаважакан фи адабил гӀубудиятил агӀян абулеб тӀехьалда АхӀмад Трабзунияс, къуддиса сирругьу, гьадинал рагӀабаздалъун: Сумма, цинги, игӀлам, дуда лъайила, анна адаба сухӀбатил машаихи, устарзабигун сухӀбат-гьалмагълъи гьабиялъул адабал, хъулухъалъе ун букӀа гьеб, яги гьесда аскӀов вукӀун букӀа гьеб, касиратун, гӀемерал руго. Ва зикру жамигӀигьа, гьел киналго адабал рехсе, фи гьазал мухтасари, гьаб къукъаб тӀехьалъулъ, Силсилатул Хаважакан жиб букӀиналъ, ХӀасан устарасул, къуддиса сирругьу, Хуласатул адаб гӀадинан къукъ гьабураб тӀехь. Ва гьел киналго адабал гьеб къукъ гьабураб Силсилатул Хаважаканалда жанир рехсе гӀасирун, захӀматаб иш бугила. Валакин, киниги, закарту, дица рехсанила, багӀдан мингьа, гьелдасан цо багӀал час бутӀа. Фаман юрагӀигьа, щив чи вугониги жинца гьеб цӀунун, ястагъния, жинца гӀи гьабула, гӀан жамигӀигьа, гьел киназдасанго. Фамингьа, гьелдасан жинца байбихьулеб бу нилъеца жиб-жиб ХӀасан устарас рехса-рехсарал байтазда дандеккун русизе ругел, فمنها, гьездасан ккола адабаздасан чара гьечӀеб, أنه لا بد للمريد, муридасе чара гьечӀо, قبل الدخول في صحبة شيخه, устаргун жив сухӀбаталъулъе, гьалмагълъиялъулъе лъугьиналда цебе, أن يغتسل, жинца черх чуриялдасан, ويتوضأ, жинца каки чуриялдасанги, لأن الطهارة, гьеб рацӀцӀалъи букӀиналъе гӀоло черх чуриги каки чуриги, تزيد الإفاضة, жинца цӀикӀкӀизабулеб файиз бачӀи, файиз жинда тӀаде чвахи, وتكثرها, жинца гьеб гӀемер гьабулеблъунги. Гьеб ккола 72-абилеб страница, нижехъ бугеб хъвараб махтӀутӀ хал гьабун хъвараб, квералъ хъвараб нусха хал гьабун. Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулебги ккола Сурату Тавбаялъул 108-абилеб аяталда, Къубаалъул гӀадамал реццулаго, فيه رجال, гьенир رجال бихьинал ругила, ай гӀадамал, رجال абун накиргоги тана, танвинги кьуна, тафсиразда хъвавухъе, تعظيما لشأنهم, ай гьезул иш кӀодо гьабун, يحبون, жодое бокьулел, أن يتطهروا, жодоца рацӀцӀалъи гьабизе, والله يحب المطهرين, Аллагь вугила жиндие рацӀцӀалъи гьабулел чи рокьулевлъунин абун. Ай أن يتطهروا, рацӀцӀалъи гьаби, нилъеда лъазе ккола рацӀцӀалъиялъул анвагӀал тайпаби ругеллъи. Загьирияб рацӀцӀалъи, батӀинияб рацӀцӀалъи, ва гьединанго гӀабидуназул рацӀцӀалъи, зугьадазул рацӀцӀалъи ва гьел гурел цоги-цогидал камилал гӀадамазул рацӀцӀалъи. Гьеб рехсулеб бу ал-Имамул Къушайрияс жиндир тафсиразда: يتطهرون عن المعاصي, ай жодоца рацӀцӀалъи гьабулел гӀисяназдасан. وهذه سمة العابدين, гьаб бугебгойила Аллагьасе лагълъи гьабулел чагӀазул сифат. ويتطهرون عن الشهوات والأماني, жодоца гьединго рацӀцӀалъи гьабулел шагьватаздасан, напсалъе бокьулел жалаздасан, анищаздасан, жакъа нилъер заманаялъ гьел гӀемер рукӀулел гӀадамазул аза-азар санал ралев киниги. Ва гьездасан рацӀцӀалъи гьаби гьеб кколила, وتلك صفة الزاهدين, дуниялалъулъ зугьд бугел гӀадамазул сифат, ай дуниялалдехун къасд гьечӀел гӀадамазул сифат. ويتطهرون عن محبة المخلوقين, махлукъат бокьиналдехун жодоца рацӀцӀалъи цинги гьаби. Гьеб бугебгойила, цинги жодода жодор напсал рихьиялдасанги рацӀцӀалъи гьаби. Цинги гьеб бугебгойила гӀарифуназул сифат. ГӀарифуназул сифат, ай жодор напсалъе ругел сифатал жодода рихьунгутӀи, махлукъаталдехун рокьи жодор цинги буссунгутӀи, Аллагьасдехун бусси, гьеб бугебгойила гӀарифуназул сифат. Гьеб буго ал-Имаму ШафигӀияс хъвалебги, гьединго Абул-ХӀасан ГӀали аш-Шазилияс хъвалебги, цин-цин Аллагьас мун гӀадамаздасан гӀицӀ гьавулила, мун вукӀине Аллагьасдехун вуссулевлъун, وأفوض أمري إلى الله абун, إن الله بصير بالعباد абураб куцалъ. والله يحب المطهرين, Аллагь вугила жиндие рацӀцӀалъи гьабулел гӀадамал рокьулев. Ай, жодоца жодор асрарал рацӀцӀад гьарулел гӀадамал рокьулев кколила Аллагь, жодор жаниса рахъ батӀин, عن المساكنة إلى كل مخلوق, кинабниги махлукъаталдехун жал гьетӀиялдасан, чӀеялдасан, жал рукӀун Аллагьасде таваккал тӀамулеллъун. أو ملاحظة كل محدث مسبوق, яги жодое цебехун бугеб цо жо бихьиялдасанги, жал гьелдасанги жодоца рацӀцӀалъи гьабулеллъун, кинабго Аллагьасдасан бихьулеллъун. Ал-мурид, хъвадулеб буго Къушайрияс, يجب أن يؤسس بنيانه, муридас жиндир буниян, кьучӀ, жиндир гӀуцӀи гӀуцӀизе кколила, على يقين صادق, битӀараб якъиналда, فيما يعتقده, жинца игӀтикъад гьабулеб жуялъул. ЦохӀо кӀалалъ «آمنت بالله» абун гӀей гьабун жив чӀечӀого, хӀакъикъаталдаса живги гъафуллъун. ثم على خلوص في العزيمة, цинги гъос гъоб якъин жинца жиндир садикъияб, ритӀухъаб гьабун хадув жив вукӀине кколила жиндир цӀакъ бахъиялъулъ жинца ихлас, рацӀцӀалъи гьабулевлъун. ألا ينصرف قبل الوصول عن الطريق الذي يسلكه, жив жиндилъе лъугьараб тӀарикъаталъул нухалдасан жив нахъвуссичӀого вукӀине, жив «إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي» абулеб жиндир гъаяталде щвезегӀан. Гьелъ тӀарикъаталъул тӀухьдузда хъвалеб ккола, тӀарикъаталде лъугьулел гӀадамал гӀемерал ругила, амма рагӀалде щулел дагьал гурони гьечӀин абун. ГӀелмуялде жанире лъугьулелги загьирияб гӀелмуялъулъегицин гӀемерал рукӀула, амма рагӀалде щулел дагьал гурони рукӀуларо. Дол рагӀалде щваралги цӀаруца жал улел рукӀула, бечедал чагӀаз жал улел рукӀула, хъулухъаз жал улел рукӀула, чорхол шагьаватаз, лаззатаз жал улел рукӀула. Халиду Багъдадияс мактубаталда хъвалеб бугеб киниги, Истамбулалде витӀулев вукӀарав жиндир халифаясе рихьизарурал шурутӀазда гьоркьоб, цадахъиги хъизамалде тӀаде чӀужу дуца ячиларийила ще, мун цинги гъоб шагьваталъ, лаззаталъ гӀадамал иршад гьариялдаса цоги рахъалде вуссизавичӀого вукӀине. Анкьго шартӀ буго мактубаталда жаниб Халид шагьас хъвадулеб, Халид шагьасул мактубаталда анкьго шартӀ, жакъасеб къуялъ нилъеца гьеб анкьабго къасе-къад чӀечӀого цӀализе кутакалдасан лъикӀаблъун бугеб ще, нилъер замана шагьватал, лаззатал цӀикӀкӀиялъ, доздасаги нилъ загӀипалги рукӀиналъ, нилъги додинанго мекъса ккечӀого рукӀине. ثم على انسلاخه, цинги жив вахъи вугила мурид, عن جميع مناه وشهواته, жиндир кинаниги анищал шагьватаздасан, ومآربه, къасдаздасан, ومطالبه, жинца тӀалаб гьабурулел жалаздасан. ثم يبني أمره, цинги жинца амру бала муридас, على دوام ذكره, даимго зикру бачиялда. Амма гъо цере гъол стадиябиги цӀуничӀого, даимго зикру бачулев мурид вукӀули? ВукӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, بحيث, гьеб куцалъ, لا يعترضه نسيان, жинда тӀаде кӀучей бачӀулареб куцалъ, кидаго Аллагь, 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 гӀатӀилъиялъулъ вукӀа, къварилъиялъулъ вукӀа, гӀадамазда гьоркьов вукӀа, жив вукӀине жиндир цинги тӀабигӀат Аллагь рехсеялде лъугьаравлъун, хӀухьел цӀай киниги нилъеца жиб-жиб лахӀзаталъ хӀухьел цӀалеб. Жиндир гъоб автоматика абухъе жакъасеб къуялъ гъолде улевлъун. ثم, цинги, على ملازمة حق المسلمين, цинги жинца бусурбабазул хӀукъукъал тӀуразариялда тӀадчӀи гьаби бугила. وتقديم مصالحهم, гъозул маслахӀаби цере гьариги, жиндирго напс, жиндирго напс, жиндирго напс цебе гьабулев вукӀун гуро, بالإيثار على نفسه, жиндица гъозул хӀукъукъалги гъолги цере гьарун жиндирго напсалдасаги, ракъуца гъухъулел гъолги тун жив шагьаватазда, лаззатазда нахълъун вукӀун гуроха. Ятимзабазул къукъабиги тун гъозул ургъелги гьабичӀого ихтилат-кефалда вукӀун гуро. Яги ракъарал цогидал къечарал дозул ахӀвал-хӀалалъул халги гьабичӀого, цинги гъафуллъун вукӀун гуро. والذي, гьев чи, ضيع الأصول, жинца аслабазулъ талдий гӀадада хвей гьабурав, في ابتدائه, авалалъулъ основабазулъ, حرم الوصول في انتهائه, ахиралда Аллагьасде щвеялдасан гъов Аллагьас махӀрум гьавулила. Гьеб буго ал-Имамул Къушайриясул рагӀи Рисалатул Къушайрияталда жаниб бугеб. Жиб-жиб жоялъулъ аслаби руго, шаригӀаталъул аслаби руго, тӀарикъаталъул аслаби руго, гӀакъидаялъул аслаби руго. ТӀарикъаталъул аслаби щибин абунани, Халиду Багъдадияс мактубаталда хъвалелдасан ккола, тӀарикъаталъул основабасан кколила кӀиго аслу: тӀоцебесеб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннаталда нахъвилълъи. КӀиабилебги, дур камилаб рукьи букӀи дур тарбияталъул устарасдехун, нилъеца бицизе бугеб хадубехун гӀатӀид гьабун. Нилъеца баян гьабуна Сурату Тавбуялъул аят 108-абилеб: «فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين» абураб аят ал-Имамул Къушайрияс баян гьабураб куцалъ. Гьаниб «فيه رجال» нилъеца абуна, гьезул хӀал тӀадегӀан гьабун кьунин, танвинин абун, цинги «رجال» абулеб, цинги Къуръаналда жаниб бугеб рагӀиялъулъ. Ва гьаб аят жиб рещтӀараб ккола Къубалъул агьлуялъул хӀакъалъулъ Ибну Мажагьица жиндир сунаназда рехсухъе. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Къубалъул агьлуялдехун абулеб буго, гьаб щиб рацӀцӀалъийила нужеца гьабулеб абун. Аллагьас нуж жинда реццарал. Жодоца жаваб кьула аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе: «كنا نجمع بين الماء والحجر». Жодоца букӀанила рацӀцӀалъи гьабулаго данде гьабулеблъун ганчӀидалъунги лъедалъунги, цин ганчӀица рацӀцӀалъи гьабун, хадуб жодоца лъин хӀалтӀизабун. ХӀакъикъаталда гьеб рацӀцӀалъиялъе кутакалдасан санагӀатаб жо бу, жакъасеб къуялъ кагъат букӀулеб киниги тукабахъ жиб бичулеб гьеб рацӀцӀалъиялъе хӀалтӀизабизе. Гьелъ какичури, гьебги ккола бусурбанчияс жинда тӀад чӀей гьабизе кколеб жуялдасан, букьараб лахӀзаталъ жинда тӀаде Аллагьасул хӀукму-къадар бачӀанани, жив вукӀине жив какичуриялда рухӀ жиндир бусун улевлъун. Гьел чӀахӀиял муридзабаз бицулан, къуддиса сирру, Инхуса ГӀабдулхӀамид афанди, жив хӀажатханаялдаса къватӀив вахъидал, жив чӀолароанила какичурулеб бакӀалдеги щун какичуризегӀан, цинги дагьаб нух гьуркьуб бугониги къватӀив вахъаравго жинца цо ганчӀида таяммум гьабулаанила Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалда ракьалъул жинсалда тӀад таяммум гьабизе бегьулеб букӀиналъ, гамачӀ бугониги, кьуру бугониги, жинца гьединан таяммум гьабулаанила какичуризегӀан жинда тӀаде рухӀ бахъи бачӀанани жив таяммумалъул рацӀцӀалъиялдагӀаги хвезе вукӀине. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Абу Давудица Тирмизияс бицулеб ккола: «من توضأ على طهور», щив чи вугониги жинца каки чурун, цинги жиндир каки чуриги букӀун. Гьанисан мурад ккола, жинца каки чурана, гъолдалъун гӀибадат гьабун хадуб, цӀидасан жинца каки чурана, какил гӀущведал, «كتب الله له عشر حسنات», Аллагьас гьесие 10 кири хъвалила. Ва нилъеда бичӀчӀизе кколаро, гьанисан каки чурана, хадуб нахъеги каки чурана, нахъеги каки чурана, щибго гӀибадатги гьабичӀого, гьебин мурад гьанисан бугебин гьечӀо, гьелда абула васвас, васвасин абун. Гьеб бегьуларо, кӀванагӀан гьелда данде чи вагъизе ккола. Нилъеца нужее бицана фатавал хъвартихьуни хъварав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица, рахӀимагьуллагьас, нижее дарс цӀалулаго нижедехун абураб рагӀи, нижее бицараб, цо замания жиндир гьеб баккун букӀанила. Цинги авалалда, жинца ХӀусейни МухӀаммад ГӀуриясда, къуддиса сирруясда гьеб дандбайдал ай, цинги жиндир, цинги лъин чваханадай, чвахичӀудай, лъин бачӀанадай, бачӀичӀудай, гьелдалъун какичури бихханадай, биххичӀудайин абун хасго, гӀадамал херлъиялде индал гӀемерисезул цингиха гьеб букӀулеб унти. ХӀусейни МухӀаммад ГӀурияс, къуддиса сирруяс, жиндехун абунила: «МухӀаммадин, дуца какичуриларибин, гӀагахъа бехе дуда чвахун бачӀулеб лъин бихьун гурунин», – абун. Ай, гьеб букӀана гьес абураб, дуе якъинлъун гуруго дуца какичуриларибин, гьел васвасазе гӀоло, щай гьеб букӀиналъе гӀоло биччан танани жиб цӀикӀкӀулеб жо, гьелда данде чи вагъизе кколеб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ал-вудуу гӀалал вудуи нурун гӀала нур», какичури, какичуриялда тӀаде гьеб бугеб гуйла нуралдаги тӀаде нур, ай гӀибадат гьабун хадуб какичури биххичӀониги цӀияб какичури, гьеб бугеб гуйла нуралдаги тӀаде нур. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда бицулеб ккола гьединанго, Абу Давудица, Ибну Мажагьица рехсулеб бугеб. Нилъеца бицулеб бу, ще гъо мурид вукӀине кколев, устарасе хъулухъалъе улаго каки чурунин абун суал кьунани, лъай гьечӀев чияс гьесие баян букӀине. Аварагас абулеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Иза тавадаал гӀабдул муслим», бусурбанав лагъас каки чуранани, «фатамадмада», жинца кӀалибе лъин бусун, «харажат хатӀаягьу мин фигьи», гьесул кӀалисан кӀалалъ гьарурал мунагьал рахъулила, жакъа чан нилъеца гьел мунагьал гьаруларел, гъибат абун, бугьтан абун ва эце цогидал. «Фаиза истаншакъа», гьанже гъос магӀазукъалахъе лъин бусидал, «харажатил хатӀая мин анфигьи», ай гьесул мунагьал рахъула мегӀералъ гьарурал. Гьединанго жинца гьумер чуридал, гьумералъ гьарурал мунагьал рахъулила бералъ гьарурал, гьединго цоги-цоги лугбуз гьарурал, «хӀатта тахружа мин тахӀти ашфари гӀайнайгьи», беразда гъуркьангицин киса-кирего мунагьал рахъула. «Фаиза гъасала ядайгьи», кӀиябго квер чуридал, ай гъез чуридал, квералъ гьарурал мунагьал рахъулила, жиги-жуги малъазда гъуркьанахунгицин мунагьал рахъула. Гьединанго жинца бетӀералда масхӀу гьабидал, бетӀералъ гьарурал мунагьал рахъулила. Гьединанго гӀиналда масхӀу гьабидал, кӀиябго гӀиналда гӀиналъ гьарурал рахъула, кӀиябго хӀетӀе чуридал, кӀиябго хӀатӀица гьарурал рахъулила, кӀиябго хӀатӀица гьарурал. Гьелъ Абу ХӀанифа имамасда гъол рахъулел рихьулел рукӀиналъ, радияллагьу гӀанхуясда, гъосила каки чурун хадуб лукби рацӀцӀуланила гъол мунагьаздасан рацӀцӀизе абун. Ал-Имаму ШафигӀиясул мазгьабалда нилъ шафигӀиял рукӀи халабун, жинда гьеб гӀибадаталъул асарлъун бихьуланила, гӀибадаталъул асар, цинги тӀасайинабичӀого те лъикӀаб бугин гъосул мазгьабалда гъос бацӀцӀи бихьизабичӀила. Цинги цо гьури бахъун, чуруклъи букӀун, цинги къватӀа хъеди дадинаб цоги тӀаде жо бачӀараб махалъни хутӀун. Цинги жив масжидалде ананила какги банани хутӀаралги, нафилатан лагьу, хутӀаралги цогидалги мунагьал гъосул рахъулин хъвалеб бу аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. ИхӀялда ал-Имаму Гъазалияс хъвалеб бу: «Иннал вудуа ссалихӀа ятӀруду гӀанка шайтӀан». Дуца камилго чурараб каки чуриялъ шайтӀан дудаса нахъ чӀвалила. Мужагьидица абулеб букӀараб ккола, бергьарав тафсир гӀелмуялъул гӀалимчи салафу-салихӀуназул заманаялъул: «من استطاع أن لا يبيت إلا طاهرا ذاكرا مستغفرا», щив чи вугонигийила жинда кӀун, цинги жинца къасе кьижи гьабизе, ай жив кьижичӀого вукӀине каки чурун гуруго, Аллагь рехсун гуруго, мунагьал чури тӀалаб гьабун гуруго, гьес гьеб гьабейила. فإن الأرواح, рухӀал, تبعث على ما قبضت عليه, рухӀал къиямасеб къоялъ Аллагьас жал рахъизаруйла, жал Аллагьас инсанасул черхалдаса рахъараб куцалъ. Аллагь рехсулаго, каки чуриялда, мунагьал чури тӀалаб гьабун кьижарав чи вугунани, гъодинан жив хварав, гъов чи Аллагьас вахъизавулила къиямасеб къоялъ, Аллагь рехсулаго, каки чуриялда, мунагьал чури тӀалаб гьабулагойин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гьаниб, нилъеца каки чуриялде данде, черх чури данде къай, гьеб цӀакъго цӀакъ рекъараб букӀи, гьеб ккола загьирияб рацӀцӀалъи. ЦохӀо гьелда гӀей гьабун чӀунгутӀиги, гьелда данде жинца батӀинияб рацӀцӀалъи данде къайги, гьеб ккола жинца мунагьал чури тӀалаб гьаби, цинги жив вукӀула жинца загьиралдаги батӀиналдаги рацӀцӀалъи гьабуравлъун. Хадуб хъвадулеб буго ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, 15-ниги яги жеги цӀикӀкӀунги «Астагъфируллагь» абун тавбу гьабизе ккела, яги жеги цӀикӀкӀунги, ай 25 нухалъ, мисалалъе босани. Гьелъ тавбу гьеб ккола кутакалдасан нилъеца тӀадчӀей гьабизе кколеб жо, щайгурелъидал нилъер заманаялъ мунагь гуреб жо кколарого букӀиналъ. Сайфулла Къади, къуддиса сирругьу, мактубаталда хъвалеб буго, гьел мунагьалила халкъалде тӀаде цӀад гӀадин ралел ругин абун. Доб заманаялъ нилъер заманаялъ кин букӀинаро? Дол мунагьал гъодин ругел заманаялъ Аллагьасул рахъалдасан халкъалде тӀаде рачӀулел балагьалги рукӀула цӀадал гӀадин рачӀулел. Гьелъ нилъее рес букӀуларо нилъеца нилъго рацӀцӀад гьаричӀого, нилъ рукӀине балагьаздасан Аллагьас цӀунараллъун. Силсилатул Хаважа каналда хъвалеб ккола: «أن يتوب عن ذنوبه», жив вукӀи вугила мурид, жинца мунагьаздасан мунагьал чури тӀалаб гьабулевлъун. «وعن كل خلق ذميم», гьединанго кинаниги какарал пишабасаги. Устаргун гьалмагълъи гьабизе улаго, хъулухъалъе улаго, мурид жив вукӀине кке жинца тавбу гьабулевлъун, ХӀасан устарас гьаниб рехсухъе, къуддиса сирругьу. Гьеб тавбуялъул хиралъи щибин абунани, тӀухьдузда хъвалеб ккола: «هي», гьебила, «أصل كل مقام», кинабниги макъамалъул аслу бугила. «ومفتاح كل حال», кинабниги хӀал рагьулеб кӀулги бугила. «فمن لا توبة له», тавбу гьечӀев чиясе, «لا مقام له», гьев чиясе макъамги букӀуларила. ХӀакъикъаталда, истигъфар гӀемер гьабулев чи гьев рикӀкӀулев вуго дугӀа къабулал гӀадамасанги. Ал-Имаму АхӀмадил заманиялъ, ал-Имаму АхӀмад жив сверизе вахъидал цуги-цугидал шагьрабазе, Багъдад тун къватӀивехун, жив цо машгиталда сордубан чӀула. Доб машгиталъул будунас гъов къватӀиве гъула машгиталда жаниса, гъосда гъов имам АхӀмад вукӀи лъалев вукӀуларо. Лъалев вукӀарав анани гъос гъов къватӀиве кив гъулеван, сордуйнагӀан гъосие хъулухъалъе чӀун вукӀизе вукӀана. Хадув вачӀизеги вачӀун, машгиталда къватӀивехун гъов кьижун вугел заманиялъ ал-Имаму АхӀмад гъовго машгиталъул хал-шал гьабулев чияс цинги гъов габурги ккун вахъархъизеги вахъархъун, аскӀовехун вугев цо чед бежулев чиясул чед бежулеб бакӀалде жаниве рехула. Ал-Имаму АхӀмад вукӀула балагьун гъов чед бежулев чиясухъ, гъос жиб-жиб жоялъе «Астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь» абулев вукӀула. Ал-Имаму АхӀмадие гъов чи цинги кутакаласан берзукь берцинго вихьула. Ва жинца гъосдаги цӀехула, ле чийила, дуца дугӀаги гьабун, жеги цониги дур дугӀа къабуллъичӀого хутӀараб букӀарабищин абун. Гъос абула, цо жо бугила жинца цинги гьарараб, жеги къабуллъичӀеб, жинца Аллагьасда гьарулила ал-Имаму АхӀмад жинда вихьизавейин абун, радияллагьу гӀангьу, ал-Имаму АхӀмад жеги жинда вихьичӀин абун. Гъос абула, субхӀаналлагьин абула гъосха, Аллагьасила жив габурги ккун ва хъархъун дуда цеве реханин абун. Гъосда лъалеб букӀуларо гъов жинда цеве эхетун вугев чи, ай жинда аскӀов вугев чи ал-Имаму АхӀмад вукӀи. Гьелъ истигъфар нилъеца даим гьаби. Аварагасгицин саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьеб гӀемер жинца гьабулеб букӀарабу жив мунагьаздаса магӀсумияв вугониги. Гьелъул магӀна, истигъфаралъул, тавбуялъул магӀна, лугъаталда щиб магӀна кколеб, словария магӀна. Гьеб ккола ар-руджугӀу, вусси, мин шайин ила ахар, цо жуялдаса цоги жуялде вусси. Ай, мунагьалги тун, Аллагь разилъиялде, Аллагьасул авамиразде вусси. ШаргӀалдайин абунани щиб жоха гьеб шаргӀалда? Ар-руджугӀу гӀани занб, мунагьалдаса мун вусси вуго. Би ан юкълигӀа гӀангьу, мун гьеб мунагьалдасан вахъун. Хъалиян бугониги, гӀаракъи бугониги, анаша бугониги, гъибат-бугьтан бугониги, гьеце цогидаб бугониги, ва яндама гӀалайгьи, мун гьелда тӀад пашманлъиги буго. Ва ягӀзима, жинца къасд гьабиги буго. Цинги гӀала ан ла ягӀуда илайгьи, жив кӀиабизе гьеб мунагьалде вуссунгутӀиялдалъун. Ва юрдиял адамия, жинца гӀадамил лъимерги рази гьави вуго, фи, цинги зуламати, жинца гьабураб зулмуялъулъ. Ин тагӀаллакъат бигьи, гъосда хурхараб гъодинаб зулму бугунани, гьаб ккола жинца тараб тӀадаб жуялъулъ. ТӀадаб жуялъулъ тавбу гьабизе тӀадаб букӀула. Аммал истигъфар, мунагьал чури тӀалаб гьабиин абунани, суннатал жал теялъулъ, гьеб щибин абунани, гьува ар-руджугӀу гӀанил батӀала, бездельничествоялдасан вуссизе жинца къасд гьай буго. Жакъа къуялъ гӀемер ругел гьел, я динияб, я дунявияб хӀалтӀи гьечӀого заман гӀадада тӀамулел гӀулухъабиги гӀадамалги. Вал мубахӀат, мубахӀал жал теялдалъунги, шаргӀалъ гьукъичӀел мубахӀал жал жинца гӀемер хӀалтӀизариялдасан теялдасанги вусси вуго. Щайин абунани, цӀикӀкӀараб мубахӀаб жуялъ чи хӀарамлъиялде вачичӀого букӀуларо, хасго нилъер заманаялъ. Гьеб хъвадулеб буго Халиду Багъдадияс Мактубаталда жанибги, жиндир заманаялъ жинца Ираналда тун вукӀарав жиндир халифаясухъе «НигӀмал малу салихӀу лирражули салихӀ» абураб рагӀи гьеб бугила, мамдухӀиятул мал, буцӀцӀиха беццараб букӀи гьеб бугебгуйила камилал чагӀазул хӀакъалъулъ, амма нилъ гӀадинасел гӀадамал абун, живгогицин гӀодовегӀан гьавун, тавалду гьабун, Халиду Багъдадияс хъвадулеб бу, гьеб нилъее бугеб жо гурила бугеб ще, гӀемерисеб буцӀцӀийила, хасго гьаб заманиялъ 200 сунат цебего, досул заманиялъ къуддиса сирруясул бакӀаризе чияс рес гьечӀила гӀисян гьабун гуруго яги имтигьан жив гӀадамазда цеве гӀодовегӀанлъун гуруго. Гьеб хъвадулеб бу Халишас Мактубаталда жаниб. Гьелъ мубахӀал жалаздаса вуссиги вугила ще, цӀикӀкӀанани мубахӀаб жо гьелъ чи вачулев вукӀун какарал тӀабигӀатазде. Цинги заман гӀадада хвезабиги тун, мубахӀал жалазда хадув иги тун, жив вусси вуго тӀагӀаталде. Ав яги гӀан аднал мандубат ила арфагӀигьа фид даражат, яги жинца дагьал гьарулел рукӀарал суннатал жалги тун жив тӀадегӀанал даражабазде жив иялъулъ жинца къасд гьай буго, велдасан тавбуги гьаби буго. Мисалалъе бусани чияс Цинги ха чанго ракагӀат бугеб суннатал каказул дагьаб къадаргуни балеб букӀичӀо. Хадуб жинца цинги: «Астагъфируллагь, БетӀергьан Аллагь, астагъфируллагь, БетӀергьан Аллагь, дица гьеб дагьаб гурони тӀубалароан, гьанже камил гьабила Аллагь, дунеб камилаб куцалъ гьеб суннат тӀубазе вуссана Аллагь», – абун жинца аби. Гьединанго суратул Къаф ва гьеб бугила Аллагьас рехсулебги бугеб сурату Садалда, Сулайман гӀалайгьиссаламасул хӀакъалъулъ: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, нигӀмал гӀабду», цинги лагъзадерил лъикӀав гьевила, ай Сулайман гӀалайгьиссалам, «иннагьу авваб», гьев вугила жив Аллагьасде вуссараздасан, тасбихӀалъулъги зикруялъулъги. Гьаниса магӀна гьечӀо гьев мунагьалги гьарун, тавба гьабун вуссана абураб магӀна, ще анбиял, русулал жал рукӀи хал гьабун, жодоца мунагь гьабуларелъун. Ва гьебго буго Айюб гӀалайгьиссаламасул хӀакъалъулъги гьебго сураялъул 44-абилеб аяталда хъвалеб бугеб. Мурад ккола гьанисан, жал русси Аллагьасе цӀикӀкӀун-цӀикӀкӀун жодоца гӀибадат гьабиялъе. Гьелъ тавбуялде нилъ Аллагьас гьесизарулев Къуръаналда жаниб. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда жаниб, тавбуялъул хӀакъалъулъ хъвалеб ккола, кинабниги хӀалалъулъ гьеб тӀалаб гьабулеб жиб букӀи халабун: «Тубу илаллагьи жамигӀан», нуж киналго Аллагьасде руссайила тавба гьабун. Гьелъ анбиял, русулаз истигъфар гьабулан, асхӀабзабаз гьеб гьабулан, вализаби, шайихзабаз гьеб гьабула, гӀаммаб халкъалъ гьеб гьабула, «Айюгьал муъминун», ле, муъминзаби абун, «лагӀаллакум туфлихӀун», гьединан нуж ругунани тавбу гьабун Аллагьасде руссун, хӀакълъунго Аллагьас нуж гьаризе ругила хвасарлъарал гӀадамасайин абун, Сурату Нуралъул 31-абилеб аяталда гьеб рехсулеб бугеб. Гьединанго Сурату ТахӀрималъул 8-абилеб аяталдаги: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Я айюгьаллазина аману, ле, иман лъурал гӀадамал, тубу илаллагьи тавбатан насухӀа, нуж Аллагьасде руссайила къабулаб тавбу гьабун, ай, нахъ руссизе къасд гьечӀеб тавбу нужеца гьабун». Гьединго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда жанибги рехсулеб бу, Жалалуддини СуютӀияс ЖамигӀус Сагъиралда рехсулеб бугеб: «Ма мин шайин», цониги жо гьечӀуйла, «ахӀаббу илаллагьи тагӀала», Аллагьасе жиб бокьулеб, «мин шабин таибин», тавбу гьабун вуссарав гӀолохъанав чиясдасагин абун. Ще, гӀолохъанав чи вукӀина шагьватазги, лаззатазги, чурху сахлъиялъги жив цӀурав чи, ва гьединан жив вукӀун вугев хӀалалъ, жив Аллагьасде вусси, гьеб кинабго жинца тун, шагьваталде мугъ бан, лаззатазде мугъ бан, Аллагьасдехун вусси, гьеб бугила Аллагьасе бищун бокьулеб абун. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Танбигьу Саликиналда рехсулеб ккола: «Саласатун», лъабгоял ругила, «магӀсумуна мин шарри иблис ва жунудигьи», иблисалъулги, иблисалъул буяздасаги, гьезул квешиялдасан цӀунараллъун. Щал гьел абунани: «Аззакируналлагьа касиран биллайли ваннагьар», сордо-къоялъ жодоца Аллагь гӀемер рехсулел гӀадамал. «Валмустагъфируна бил асхӀар», гьединанго радакье рахъун тавбу жодоца гӀемер гьабулел гӀадамалги. «Валбакуна мин хашиятиллагьи», Аллагьасдаса хӀинкъун жал гӀудулел гӀадамалги. 361-абилеб страница, нижехъ бугеб нусха халабун. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулеб бу тӀуцебесеб том 129-абилеб страницаялда, каки чуриялдаса жив лъугӀидал, жив какдеги вуссидал как базейин абун, рекъулила жиндие, жинца жиндир пикруялъулъе бачӀизабизе, «аннагьу тӀагьгьара загьирагьу», жинца загьир жиндир бацӀцӀад гьабунин абун. «Ва гьува мавдигӀу назарил халкъ», гьеб загьир бугила халкъ балагьулеб бакӀ. «Ан ястахӀия», живги нечезе, «мин мунажатиллагьи тагӀала», Аллагьасдехун мунажа гьабиялдасан, من غير تطهير قلبه, жинца жиндир ракӀги бацӀцӀад гьабичӀого. ЦохӀо загьирги бацӀцӀад гьабун, Аллагьасда цеве эхетизе жив нечелила, жинца батӀинги бацӀцӀад гьабичӀого, гьеб батӀинги букӀун Аллагь балагьулеб бакӀ. Ва жинца хӀакъ гьабе абилин хъвалеб бу ал-Имаму Гъазалияс жиндир рекӀел рацӀцӀалъи тавбуялдалъун, والخلو عن الأخلاق المذمومة, какарал тӀабигӀатаздасан гӀицӀлъиялдалъунги, والتخلق بالأخلاق الحميدة, реццарал ахлакъаздалъун цинги жинца тӀабигӀат гьабиги, гьеб авла рекъараб бугила чиясе. Хадуб жинца мисал бачулеб бу ал-Имаму Гъазалияс загьирги берцин гьабун цохӀо, батӀин жинца рехун тарав чиясул мисал кколила, загьирияб минаги жинца чӀухӀизабун, азбар-къунуги берцин гьабун, хӀунщиялъулги мусоралъулги цӀураб рукъуве жаниве цо кӀудияв хан гьубуллъухъ ахӀарав чиясул мисал. Гьев чийила ханасул рахъалдасан гӀакъуба-гӀазабалъе гуруго, сайигъаталъеги гьев тӀадегӀан кӀудуги гьавизе гьев мустахӀикъавлъун вукӀуларин хъвалеб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларуще, жакъасеб къо гьеб ккола гӀемерисеб халкъ загьиралде буссараб заман. Цинги гӀелму загьирияб, цинги цогидаб исламалъул гьарулещинал жал лозунгал загьириял, дунявиял амраби ишал загьириял, кьулеб садакъа къулгьугицин загьиралда цӀарагӀун бихьун гьеце цогидаб, цо Аллагь гурхӀарал дагьал гӀадамал них хутӀизегӀан нилъеца киналго гӀам гьаруларо, амма ахирзаманиялде гӀагарлъанагӀан гьел къанагӀалъун гуруго цӀикӀкӀулареблъи нилъеда лъазе ккола. Хадубехун къуддиса сирругьу ХӀасан устарас хъвалеб ккола Хуласатул адабалда, гьелда хадубги алхӀам, къулгьу цӀализе ккела муршидасул рухӀалъе гьадиятлъун жиб кьезе абун. Гьелда хадубила, ай, жинца каки чурун хадуб, черхгун цадахъ нилъеца бицараб гьеб цӀакъго-цӀакъ рекъараб букӀулин абун Силсилатул Хаважа каналдаса накълу бусун, ХӀасан устарас хъвараб рагӀи ккола каки чури камил гьабун абураб, доб заманиялъ букьу-букьухъе черх чуризе рес букӀунгутӀиялъ, амма цинги черх чури, каки чуригун цадахъ устарасухъе улеб махалъ, берцинаб махӀ гьабиги, гьебги адабалдасан рикӀкӀула. Гьаб Хуласатул адаб, гьаб ккола къукъ гьабураб тӀехь, кинаниги жал хъа жиндилъ рехсанани гьаб хуласатлъун хутӀулароан, шархӀлъун хутӀулаан, шархӀлъун лъугьулаан. Гьелъ домахалъ жиб бичӀчӀулеб букӀун батаниги, жакъа гӀемер гӀараб рагӀаби жиндилъ рукӀиналъ, тӀарикъаталъул чанги гъваридал рагӀаби къукъ гьарун жиндилъ хъварал рукӀиналъ, гьелъ хӀажалъула нилъ жакъасеб къуялъ нилъеца гьаб гӀатӀид гьабун баян кьезе, жакъасеб заманаялъул лъималазе, тӀуцебе диего, хадуб нужееги. Аллагьас нилъер гьеб цинги гӀадада хвараблъун гьабугеги. Гьелъ хадуб хъодулев ву ХӀасан устарас къуддиса сирруяс каки чури баян гьабун хадуб, гьелда хадубги алхӀам, къулгьу цӀализе ккела муршидасул рухӀалъе, ай тӀарикъаталъул устарасул рухӀалъе гьадиятлъун жиб кьезе, ай сайгъатлъун жиб кьезе. Нилъеца гьал байтал тӀасияб дарсида баян гьаризе тулел руго гӀатӀид гьабун, цинги гьел байтал рукӀиналъ жинда жанир гъвари-гъваридал магӀнаби ругел ва гьел баян гьарулаго нилъ хӀажалъулел нилъеца заман гьелде хвезабиялде. Нилъеца нилъер дарс гьаниб лъугӀун тулеб бу, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.